kaisa nangkuk mani bagai ang kaisa short kaisa video sami tongkhatabo mia horo holong motai village council ni andaro Hazari bari ni para tongo o parawo buri khoroksa pusamang ni buma busai bai botharoi hawa hobik lain thanga busai angkai tabo busai kharjak boni loge scooty kaisa tongo boni photo ani video tawo riwano খুব সম্ভবত চাকমাগাত বৈরাগী দেপা বখাগো বনি যাইতি কুস্তি দङ হনো आयang phanongui mano angkai jara ani video nai tongnai rok ang norno koyo norok kisa bono jodi mangkha angkai jeng police no khobori na bagai angkai contact khaina bagai ani number norok phone khai mano 9612692159 norok on number whatsapp khai mano angkai message pano khai mano angkai contact pano khai mano abo chini Kwai district police hoite norokno kobokmong or je busai Bihikno botharoi hawa phobik langnai no romnani bagai jeng police rokno subana bagai tai kaisa number tongo jodi no ani number norok jodi maya hangke tai kaisa number tongo abo khai Kolanpur osini number 9402573656 on number phane norok contact khlai di